Lorsque je regarde avec les yeux d'une époque lointaine vers celle-ci, je ne puis rien trouver de plus singulier chez l'homme actuel que sa vertu et sa maladie particulière que l'on appelle le sens historique. Il y a dans l'histoire l'amorce de quelque chose de tout neuf et d'étranger que l'on donne à ce germe quelques siècles davantage et il finira par en sortir une plante merveilleuse avec un parfum tout aussi merveilleux à cause de quoi notre vieille terre serait plus agréable à habiter qu'elle ne l'a été jusqu'à présent. C'est que nous autres, hommes modernes, nous commençons à former la chaîne d'un sentiment que l'avenir montrera très puissante, chaînon par chaînon. Nous savons à peine ce que nous faisons. Il nous semble presque qu'il ne s'agit pas d'un sentiment nouveau, mais seulement de la diminution de tous les sentiments anciens. Le sens historique est encore quelque chose de si pauvre et de si froid. Et il y a des hommes qui en deviennent glacés, plus pauvres, plus froids encore. Pour d'autres, il est l'indice de la vieillesse qui vient, et notre planète leur apparaît comme un mélancolique malade qui, pour oublier le présent, se met à écrire l'histoire de sa jeunesse. En effet, c'est l'un des côtés de ce sentiment nouveau. Celui qui sait considérer l'histoire de l'homme dans son ensemble comme seule histoire, celui-là ressent en une énorme généralisation toute l'affliction du malade qui songe à la santé, du vieillard qui songe aux rêves de sa jeunesse, de l'amoureux privé de sa bien-aimée, du martyr dont l'idéal est détruit, du héros, le soir du de bataille dont le sort a été indécis et dont il garde pourtant des blessures et le regret de la mort d'un ami. Mais porter cette somme énorme de misère de toute espèce, pouvoir la porter et être quand même le héros qui salue au second jour de la bataille la venue de l'aurore, la venue du bonheur, parce qu'on est l'homme qui a devant et derrière lui un horizon de 1000 années, étant l'héritier de toute noblesse, de tout esprit du passé, héritier engagé le plus noble parmi toutes les vieilles noblesses et en même temps le premier d'une noblesse nouvelle dont aucun temps n'a jamais vu ni rêvé rien d'égal. Prendre tout cela sur son âme, le plus ancien et le plus nouveau, les pertes, les espoirs, les conquêtes, les victoires de l'humanité, et réunir enfin tout cela en une seule âme, le résumer en un seul sentiment. Ceci certainement devrait avoir pour résultat un bonheur que l'homme n'a pas encore reconnu jusqu'ici. Le bonheur d'un Dieu plein de puissance et d'amour, plein de larmes et de rires. Un bonheur qui, pareil au soleil le soir, donnerait sans cesse de sa richesse inépuisable pour la verser dans la mer. Et qui, comme le soleil, ne se sentirait le plus riche que quand le plus pauvre pêcheur ramerait avec des rames d'or. Ce bonheur divin s'appellerait alors humanité.